قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Бираз къызгъылт къошулгъан, шолай тюсю болгъан деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. وأدعج, ва гёзлерини ичи, бебеги деп айтылагъан къумукъча, шо бебегини гёзю де къара болгъан деп айта. وأنجل, гёзю де къысыкъ гёз болмагъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, дёгерек гёзлю болгъан. وأشكل, ва гёзюню ичи де аппакъ болмагъан, шону ичинде де бир аз къызыл къошулгъан тюсюнден болгъан деп айта. أدهب أشفر, ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам кирпиклери де узун болгъан. وأبلج, дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны бети нюрлю болгъан. وأزج деп айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къашлары жая йимик гелген болгъан деп айта. Ай, ортасы къошулмай ачылгъан болгъан. Ва шо къашы да шу гёз битеген ерде бите болгъан, аз тюклю болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны къашы. أقنى, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны танаву бек горбатый гелмеген болгъан, шу тегишден бир аз гётерилген болгъан. أفلج, дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны тишлери арасы ачылгъан болгъан деп айта. مدور الوجه, бети дёгерек бетли болгъан. Ва мангалайы генг болгъан. Къалын сакъалы болгъан, гьатта тёшюн бегитеген йимик деп айта. سواء البطن والصدر, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны тёшю де ва къурсагъы да тенг геле болгъан. Бизинки йимик алгъа чыкъмагъан болгъан да. واسع الصدر, ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны тёшю де генг болгъан. عظيم منكبيه, инбашлары да генг болгъан деп айта. سخم العظام, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сюеги де къалын болгъан. عبل العضدين, ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны инбашында, шу тирсекни арасыны къолу шу ерде уллу болгъандыр деп айта. والذراعين, дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны зираълары, тирсекден шу къолгъа ерли шу янларда уллу болгъан. وأسفل, ва дагъы да уллу болгъан тизлери, тобукъдан тюп яны сакъ сюеклери, булар да уллу болгъандыр, генг болгъандыр деп айта. Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шу аягъы басагъан ерлери де генг болгъан, къалын болгъан. Ва дагъы да къоллары да генг болгъандыр. Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бармакълары да узун гелгендир деп айта. وأنور المتجرد, ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къаркъарасында кёп тюк болмагъан, аз болгъан, دقيق المسربة. Шу тёшюнден гелеген тюгю шулай тиртип, назик болуп, гиндикге ерли геле эди деп айта. Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бели де генг болгъан. Адамланы бирлериники назик бола, гиччи бола, амма камиллик буса, генг болмакъ, уллу болмакълыкъ, ол камилликдир. Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бийик адам да болмагъан, ва къысгъа адам да болмагъан деп айта. Орта бойлу болгъан адам Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Нечакъы орта бойлу болса да, шу адамланы арасында шу адам лап бийик адам деп айтып, эсине гелеген адамны къырыйына барса, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шу адамдан бираз бийик бола эди деп айта. رجل الشعر, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны тюклери тегиш де болмагъан ва бурма да болмагъан, шуланы ортасы болгъандыр деп айта. Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам иржайгъан заманда, шу тишлери гёрюнген заманда, булутлу гюн яшмын яшнагъан заманда нечик гёрюне буса, шолай шавла эте эди деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам тишлери ачылгъан заманда. وإذا تكلم رؤي كالنور يخرج من ثناياه. Амма Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сёйлейген заманда, шо тишлерини арасы ачылгъан заманда нюр тёгюлеген йимик асгьабалар гёре болгъан шолай. أحسن الناس عنقا. Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны бет келпети де, бою-сою да арив болгъан деп айта. Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны бети дёгерек болмакълыгъы Ол бир адамлар бола, семирген заманда семирмекликден дёгерек бола. Амма Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламныки олай болмагъан. Шо сюеги заты булан бирче бары да гелеген кюю генг геле болгъан, дёгерек геле болгъан. Дёгерек дегенде топу йимик дёгерек де болмагъан, узун гелип де узун болмагъан, шо ортасында геле болгъан деп айта. Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къаркъарасы туруклу, туруклу болгъандыр. Эти аз болгъандыр деп геле. قال البراء, сорагъанда: ما رأيت من ذي لمة. Мен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны бир де гёрмедим деп айта, тюклери шу къулакъларыны шу еринден тюпге оьсюп гёрмедим деп айта тюклерин. في حلة حمراء أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам уьстюне къызыл халатны гийген заманда, шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа йимик арив ошайгъан адамны да тапмадым деп айта. وقال أبو هريرة رضي الله عنه айта: ما رأيت شيئا أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу Гьурайрат радияллагьу ангьу айта: мен бир де бир адамны да гёрмедим деп айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам йимик арив суратлы, арив адамны гёрмедим деп айта. كأن الشمس تجري في وجهه. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны бетине гюн чыгъып турагъан, гюн нечик шавла бере буса, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны бети де шолай шавла бере эди деп айта. وإذا ضحك يتلألأ في الجدر السمراء، في جدره. Амма Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам иржайгъан заманда тамны артына да ярыкъ эте эди деп айта. О да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам муъжизатларындандыр, къардашлар. وقال جابر بن سمرة، وقال له رجل كان, бир гиши Жабир асгьабагъа сорады деп айта: Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны бети къылыч йимик ярыкъ бере эдими деп айтып сорады. О заман Жабир асгьаба айтгъан: ёкъ, олай тюгюл эди. Гюн йимик, толгъан ай йимик ярыкъ бере эди Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны бети деп айта. وكان وجهه مستديرا. Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бети орта бойлу эди деп айта. وقالت أم معبد في بعض ما وصفه به. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны асгьабасы, о Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сыфатлайгъан гьадисинде эсгериле: Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам йыракъдан къарагъан заманда лап арив адам эди деп айта. Ювукъ гелген заманда да лап арив адам эди деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. وفي حديث ابن أبي هالة يتلألأ وجهه تلألؤ القمر ليلة البدر. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам иржайгъан заманда ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны бети толгъан ай йимик ярыкъ бере эди деп айта. Бадр гечеде толгъан ай йимик. وقال علي رضي الله عنه, Али асгьаба айта: Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бир адам деп айта, бирден къарап, бир затны резко гёрген заманда нечик бола? Бирден гёрген заманда гьайран болуп къала эди деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам аривлюгюнден деп айта. Ва ким адам Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан юрюсе, шону янына таныса, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа сюювю арта эди деп айта адамланы. ويقول ناعته: لم أر قبله ولا بعده مثله صلى الله عليه وسلم. Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьакъындан сыфатлайгъан адамлар айта эди деп айта: биз бир де гёрмегенбиз не алда, не артда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам йимик арив адамны деп айта. Шуну гьакъындан кёп гьадислер геле деп айта, токъташгъан гьадислерден. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, бизге о Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны герти сюегенлерден болмагъа ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны суннатын къатты тутагъанлардан. Дагъы да, къардашлар, къутлама сюемен, баракалла берме сюемен шу Халимбекавулда фондну юрютеген, башын тутгъан адамлагъа. Аллагьу Таала айта Къуранында: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Гьей, сиз бусурман къардашлар, деп айта, сиз кёмеклешигиз Аллагьу Тааладан къоркъагъан ишлеге ва Аллагьу Таалагъа яхшылыкъ этеген ишлеге, деп айта. Ва сиз кёмеклешмегиз гюнагь иш этеген затлагъа, душманлыкъ гелтиреген ишлеге. Шулай шу бу сагьат шу юртну юрютюп турагъан, фондну юрютюп турагъан яшлар, жагьиллер шулай ишлени къойнуна алып, юртгъа не кёмек этейик деп айтып айланып тура, къардашлар. Адамланы юрегиндеги ниятгъа гёре Аллагьу Таала даражасын бередир. Эгер ал ният да Аллагь учун болса, Аллагьу Таала шону 10-дан 700-ге арттырадыр. Къардашлар, шу бизин юртда шолай адамлар болгъан сонг, Аллагьу Таала буланы сыйлады, динге кёмек этмек булан, халкъны арасына пайда болмакъ булан, кёмекчилер болмакъ булан, Аллагьу Таала буланы юрегине салып, не этейик деп айтып, халкъгъа кёмек этмеге, къардашлар, айланып тура. Шолай адамлар бар тура туруп бизге къыйышмайдыр къысып къулакъларыбызны индемей турмагъа. Бизге де шоланы гьайын этип, шоланы янына токътап, кёмекчи болмагъа тарыкъдыр, къардашлар. Шулай бир адам яхшылыкъгъа, бир ишге кимни, бир бусурман къардашын тюзлесе, шо адамгъа, шо адам яхшылыкъ этсе деп айта, шо адамгъа да шо этген адамдан бир де кем болмас деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадисине гёре: «Ман далла алал хайри кафаилигьи». Ким адам бир адамны яхшылыкъгъа тюзлесе, шо адамдан шону этген йимик савап боладыр. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьадиси бар: «Ал баракату маал жамаати». Баракат жамаат булан бирче бола деп айта. Ай, шулай кёмек этип турагъан яшлар бар тура туруп, биз ягъада туруп турсакъ, жамаатыбыз бир болмайдыр. Шолагъа ёлдаш болуп, кёмекчи болуп, не кёмек тарыкъ деп айтып, шоланы арасына къошулуп, биз бир болсакъ, шу жамаатны арасында татывлукъ болажакъ. Татывлукъ болгъан заманда, жамаат бир болгъан заманда Аллагьу Таала шо жамаатгъа баракат сала, шоланы ишлерин къурашдыра. Шу фондну юрютюп турагъан адамлар, бу сагьат 150, 160 адам бар дей. Амма юртда буса 1000-ге де ювукъ, 7000-ге ювукъ адам бардыр, къардашлар. Шо фондну гётермеге тарыкъ 1000-ге ерли. Шо фонддан этген яхшылыкъланы эсгерме сюемен бир-экисин. Межит булан байлавлу болгъан ишлени, ай, дин булан байлавлу болгъан ишлени. Оланы ишлери жамаат булан ва юрт булан байлавлу болгъанлар да кёп бардыр. Шу межит булан байлавлу болгъанларын айтма сюемен, къардашлар. Гетген йыл шу уьчюнчю этажгъа 400 000 манатгъа шолар ковролин алып берди. Муна тюнегюн гече ягъып, генераторланы да ягъып, тюпдеги этажгъа да салды шулар ковролин 325 000 манатгъа. Шу къатты еллер бар заман, ят ерден оьлю гелсе, шону жувмагъа деп айтып, оьлюню жувагъан ерибизни чарлагъын ел алгъан эди, къардашлар. Шолагъа шу фонддан чыгъарып 95 000 манатны бир материалгъа, оьзлери де уьстевюне гелип, кёмеклешип, шону чарлагъын бегитди. Дагъы да шо къабурланы алдына шо фонддан 200 000 манат берип, къабурну алдындагъы заборланы этип тура. Ва дагъы да школагъа намаз этеген ер ёкъ деп айтып, ай, яшлар узакъ заман къала, тюш намаз, экинни намаз школада бола. Намаз этмеге онгайлыкъ ёкъ деп айтып, намаз этмеге ер деп айтып, 200 000 манат ону да берди. Дагъы да булар бойнуна алмагъа сюе, шону къалгъанын да биз этебиз деп айтып, ва тюнегюн шунда тюпдеги ковролинни яйгъан заман артыкъ къалгъан ковролинни тюпдеги тавукъ орамдагъы межитге шогъар да салды дагъы шоланы, къардашлар. Шу затлар, шулар бу сагьат дин булан байлавлу болгъан ишлер. Амма бу юртну ичинде байлавлу болгъанлар дагъы да кёпдюр. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта, бир гезик мен чыкъдым деп айта межитге багъып, межитге баргъан заманда межитни де гёрдюм деп айта, ярыкъ болуп. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сорагъан асгьабалагъа: «Ким этди бу ишни?» — деп айтып. Асгьабалар бары да айтгъан: «Къалу Тамимуд-Дар». Тамимуд-Дар деген асгьаба этди деген, гьей Аллагьны элчиси. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бу асгьабагъа дуа этди деп айта. Аллагьу Таала нюрлендирсин, сен нюрлендирдинг ислам динни, Аллагьу Таала сени нюрлендирсин юрегингни дюньяда да ва ахыратда да. Ва Аллагьу Таала нюрлендирсин бу адамланы, жагьил уланланы, бу фондну ачып, динге кёмек этеген, бусурман къардашларына кёмек этеген саялгъа Аллагьу Таала буланы юреклерин нюрлендирсин. Дюньяда ва ахыратда юрегине тутгъан гьар бир къастларына етишмеге Аллагьу Таала насип этсин. Бизге де Аллагь насип этсин олагъа кёмекчи болмагъа, менден башлап барыбызгъа да. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадиси бар. Къала саллаллагьу алайгьи васаллам: «Инналлагьа таала ибадан». Аллагьу Тааланы къуллары бардыр ер юзюнде бусурман къардашларына кёмек этип турагъан. Ай, байлыгъы бар адамлар, кёмек этип турагъан адамлар кёп бардыр. Аллагьу Таала шо байлыкъланы берген, шо бусурман къардашларына кёмек этсин деп айтып. Амма ким адам шо къыйырына барып байлыгъын бермей къойса, къызгъанып, оьзюнде сакъласа, шо адамдан шо байлыкъны алып, башгъа адамгъа гёчюрер деп айта. Береген, шону юрегинде нияты бар адамланы. Аллагьу Таала бизин шолай адамлардан этсин. Бар затны бизин къызгъанмай береген. Ай, биз саялгъа тюгюл, юртубуз саялгъа, жамаатыбыз саялгъа, динибиз саялгъа айтагъан зат. Шу айтгъан затланы да эс тапдырмакъ учун айтаман, къардашлар. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Гьизбуллагь гьажи. 500 000 айтайым я. Исмаил, айрай. Герек. Къайсыгъыз айтасыз? Ассаламу алейкум, аявлу жамаат. Аллагьны яхшылыгъындан.